Eye chisemi nigo boigo ase ekaunti ya Kisii, omokonyi bw'omocounty commissioner o Kisii Central Sub-County Wilberforce Kilonzo abagakwenekia okoigorwa kw'amatemo ayio ase chiabisi chi'omocounty commissioner. Gokwana nigo boigo Kilonzo anyare koba kwenekia buna oborendi oboting'u mbonyare koba bokobekwa ase amatuko ayio atato, erio kwenekia buna amatemo ayio anyare koba agokorwa ase enchera y'obotoereru chingaki boigo Nyara koba gakoboria abaibori banyara koba bakoenana chingaki chinyororo gochia ase abana babo ekero bagenderete amo namatemo ayio. Ndemo Stephen noroboti orwo ase obwagare. Goikera chinsa ikomi nemo nigo chimia chi'abateneneri be chisukuru chi'oboroso ime esub-county ya Kisii Central baikerana ime ya Bosongo koimokia amatemu ye rituko ase aborokigwa ba KCPE amo na baria ba KPSEA. Ase omoyega oyio oteneneire nomokonyi bw'omocounty commissioner ime ya Kisii Central, Wilberforce Kilonzo amo nomodirector bw'echisemi ime y'ecounty ya Kisii, Philip Chirchir, nigo abaikerana benyorere amatemu ase obotoereru ase omoyega oire egeka ake gokoreng'ania nemiaka ya magega. Mimi pamoja na maafisa wenzangu kutoka idara ya elimu na idara ya usalama tumeweza kuwakabidhi wasimamizi wa mashule mitihani yote mitatu ambayo itafanyika siku ya leo. Siku ya leo kuna mtihani wa KCPE, kuna mtihani pia wa KPSEA na pia tuna mtihani wa KCSE somo la home science. E, tumeweza kuwakabidhi wote na wameandamana na maafisa wa usalama na tuna imani kwamba eh, hiyo e, mitihani itaweza kufanyika kulingana na utaratibu ambayo umewekwa na eh, idara ya Kenya National Examination Council. Igo nachake natiokera chibesa ng'a amatemo naro obokobi na oboko oboke, na take that advantage, na inche nche konyora inche buna bono aranyore nkonyora chishilingi emerongo etano chioka, nabo ndatake ng'onie emia lakini abwo buna okonyanyasa wananchi roche che economy ya Kenya yasirire, ogoika mbaonerie ase bagotamboria bare. Omo DCC chingaki echio nanyara koboria obotoereru na oborendi kobao ase chisukuru ase amatuko atato are bosio ase chisukuru chi'oboroso, ne chiwiki chire bosio ase chisekenderi erio kwabaorokigwa chingaki chinyororo. Ombi letu kama viongozi kwa wazazi wote na wakaaji wa sehemu hii ni kwamba tuwapatie watoto wetu mazingira yanayofaa ndio waweze kufanya mitihani yao vizuri. Mazingira yanayofaa tunamaanisha kule nyumbani wazazi wahakikishe kwamba kuna amani inayostahili na wapatie watoto wao vifaa wanavyostahili kuwa navyo ili kuweza kufanya mitihani yao vizuri. Jamii pia tumekuwa na wakati mrefu tukizungumza na jamii wahakikishe kwamba hakuna kelele yoyote ambayo inaweza ikatatiza e, mitihani inayoendelea kama mikutano ya hadhara. Ikiwa kuna matanga karibu, tunasema sauti za vipaza sauti ziwekwe chini, na kama kuna kanisa liko karibu pia vipaza sauti ziweze kuwekwa chini. Kwa hivyo tuko na imani kwamba tukishirikiana hivyo, maafisa wa serikali, walimu, wazazi na jamii kwa jumla, watoto wetu wataweza kufanya mitihani yao vizuri na wataweza kufanikiwa matokeo yatakapopatikana. Ase egati ye chisukuru twatarera, nigo chiachaka amatemu amanene, emechando ende yonsi etario, ase twaganeirie aborokigwa bonsi ebisio ebiya. Rero nigo yaanekirwe gochaka bene kw'amatemu a KPSEA, KCPE, ase chisukuru emia eyemo, merongo ebere na inye ase sub-county ya Kisii Central. Abwo ase sikari yaanekirwe buna nenyare kobeka oborendi obokong'u koenekia buna amatemu y'omwaka oyo nanyare kobeka gokana ase oboene ase abaorokigwa goetania emilioni eyemo ime ense ya Kenya. Koripoteria Ndizi TV korwa ase esukuru ya Kisii Primary egotoka ime ya Kisii Central Sub-county, Nyaribari Chache Constituency, Ecounty ya Kisii, rieta riane Ndemo Stephen.